Iti tunggal pitik ti puso, adda agur-uray nga istorya. Welcome iti daytoy a programatayo a tunggal arasaas iti ayat ket addaan iti istorya, ken tunggal istorya ket addaan kaipapanan. Agsaganakan ta dagiti sumaruno nga inka mangngegan ket mabalin daytoyen iti sapsapulem a sungbat kadagiti kabukbukodam a pakasaritaan. Ket kastoy man iti pangirugiantayo iti daytoy nga istorya. Apay ngay nataykan, Papa? Apay a pinanawannak? Asino ngay itan ti papak? Papa! Papa! Sige laeng, Monrey Barok. Ay na, wow! Ipulosmo ti sangitmo. Ay na, wow! Palugodam a rummuar ti luam tapno mabang-aran ti riknam. Ay na, wow! Tata Milyong, awanen ni papak. Awanen ti mangipatpateg kaniak. Saan a bale. Addakami a mangipatpateg kenka, Monrey. Saandaka a baybay-an. Ay na, wow! Nagsakit ti barukongko. Takellaat metten ti ipupusay ti nagsingpet nga amam. Pinatayda ni papak, Tata Milyong. Wen ngarud. Awan puso dagiti nangpatay ken ni Sir Luisito. Awan asida. Nakasingsingpet met a tao. Ngem apay nga inaramidda ti kastoy kenkuana? Ay na. Ay na, wow, aya. Ay, sige. Rakupennak laeng, Monrey. Sige laeng, Barok. Dimo laplapdan ti sangitmo, wen. Ibulosmo. Sige, rakupennak laeng, Barok. Malyong, addaka met la gayam ditoy. Nagadu a matrabaho idiay kusina. Inka agtrabaho. Ay na, wow. Ay, wen, wen, Ma'am Ariela. Apay ngay a natay ni Papa, Mama? Wen ngarud, Monrey. Ayup ti asinoman a nangaramid iti kastoy iti amam. Iho, pagbayadek iti nangina. Mama! Saan a bale. Ta madaman ti imbestigasion iti pannakapaltog ti amam. Patien nga iti mabiit, maduktalanen ti kinasiasino ti kriminal. Mama! Ala, mapankan iti silidmo. Inka aginanan, iho. Maturogka, ta napuyatka idi rabii. Saanak a makaturog, Mama. Alan, umaykan, ta itulodkan iti silidmo, Monrey, iho. Come on. Saan koma a natangken ti ulom, wen? Ala, mapantan iti silidmo. Ay na, wow! Apay ngay a napasamak ti kastoy kenka, Sir Luisito? Sika pay met a nakasingsingpet ti pinatayda. Ay, unay metten. Nagadu a mannibrong dita. Dagiti conniver, dagiti rapist, dagiti agtatakaw, holdaper, kurakot, drug addict, ken dagiti... Sakay Malyong. Sumrumanen ta balbaltikmon. Ha? Ay, na, wow! Ni Rocco met. Awan met balbaltikko, a. Ania nga awan? Nagpadaanyon ken ni Monrey a bagtit. Ha? Saan met a bagtit ni Monrey, a? Ubing-ubing laeng daydiay. Naudi laeng ti panunotna iti tawenna. Ngem saan a bagtit ni Monrey. Ammok a nga isakitmo, ta agpadakayo nga adda balbaltikna. Ay na, wow! Nagsakit met ti kasta panagsasaomon, Rocco? Ket pudno met a. Agin-innawka nga magsangsangitka ketdin. Agtedtedted ti luam iti in-innawam. Saan met a, insardengko ngaruden ti nagsangit. Kitaem ta trabahom a. Sayaatem. Inton kuan, sinukatannaka ni Ma'am Ariela a babaonen. Na. Agtrabahoka a naimbag. No saannaka papanawen ti amota ditoy. Ay, na. Wow! Lastogka talaga dayta, Rocco. Kunam met la no asino. No agsasao, kasla isu ti boss. Ay na, wow! Agpadakami met la a masusueldoan ditoy mansion. Kas kikite, naglastog dayta a tao. Agyamanak ta naanusak. Ta no sabaliak laeng, ay, nabayagen a dinanogko ti mugingna. Mama? Oh, apay a rimmuarka iti siledmo, Monri, iho? Kunak met a maturogka. Diak makaturog, Mama. Kayatko kantaan ni Papa. Innalak ti gitarak, Mama. Ay na, Monri, dinan mangngeg ti panagkantam. Awan serbi dayta. Kayatko kantaan ni Papa, Mama. Monri, saan koma a natangken ti ulom. Kayatko kantaan ni Papa. Kababain kadagiti tao. Umayka ketdin, mapanta iti siledmo. Kaykayat ni Papa no kankantaak, Mama. Oh, sige, sige, sige man laengen. Sige. Uray dua la ngarud a linia. Kustoy. Ala, darasem. Papa, para kenka daytoy a kantak. Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and under Ay, nawaw! Manmano ti umay nakilamay a kabagian ni Sir Luisito? Ha? Adda man, ngem adayon a kabagianna ida. Ay, unayen a nagkas-ang ti nagtungpalan ti nakasingsingpet nga amok. Kabsat. Ay, nawaw! Ay, ania daydiay, kabsat? Mabalin a tan-awan ti bangkay ni Sir Luisito, kabsat. Asinoda kadi? Kabagianyo ni Sir Luisito? Ay, nawaw! Ay, saan. Ay. Natulongannak idi ni Sir Luisito, kabsat. No saan a gapu kenkuana, nalabit natayak itan. Isu ngamin ti nangpaagas kaniak idi nagsakitak. Managtulong ngamin ni Sir Luisito. Ket nadamagko ti pannakatayna, isu nga inkagumaak ti immay. Ay. Adda imetko a sabong para kenkuana, kabsat. Ha? Sige. Umayka. Kuyogenka a mapan iti ayan ti lungon, kabsat. Asino daydiay a babai, Maliong? Ay, nawaw! Natulongan kano daydi Sir Luisito, madam? Nagdungrit? Apay a pinastrekmo? Kunak a no mapalubosan ti amin nga umay mangtan-aw iti bangkay, madam. Ala, inka papanawen, Maliong. Kababain! Pasig a babaknang a tattao dagiti adda ditoy. Ay, nawaw! Awan met dakesna, no? Maliong! Wen, madam. Innak papanawen, ay. Luisito! Ha? Maudin nga aldawmo ita. Ay, sus. Mabuti, napannak a kitami kenka. Ay. Nagsakit ti ipapanawmo. Ay. Luisito, asawa! Ay, sus! Ay, nawaw! Unayen ti panagrungaab ni Nang Ariela. Ay, ita la a makitak nga agsangit iti husto. Unay met ngaminen ti napasamak ken ni Sir. Ay. Agkupit. Ay, sus! Ay, nawaw! Ay, madam! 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 Ay, nawaw! Ay, itaraydakayo kadi idiay ospital, madam! Paypayandak. Paypayandak laeng, Malyong. Ay, wen! Ay, nawaw! Wen, madam! Nagbiit metten ti pannakalamay ni Sir Luisito. Rukaw. Pinaitabon met a dagusen ni Madam Ariela. Awan met urayentayo nakabagian ni Sir Luisito ket ta natay metten ti kakaisuna a kabsatna. Ay, nawaw! Sabagay met ketdi a. Ngem adu pay la koma ti umay makipagrikna. Ngem nakigtotda ta naitabon met a dagusen. Ken bassit ti immay a kabagian ni Sir, ania? Wen, Lakay Malyong. Natayen ti baak a kabsatna. Patayen a kakabagianna dagiti immay. Ay, unay ay. Limited ti pulida ania, Rocco. Ay, nawaw! Rocco? Ay. Nakasukatka kadi? Wen, madam. Mapanta ngaruden, ta amangan no maladawak iti papanak. Hoy, Lakay Malyong. Dika manen agsenyorito ditoy balay no rummuarak, a? Agdaluska iti garahe. Labaam amin a kurtina kas kada kubrekama. Ken tay karpet iti salas, labaam. Kalpasanna, punasam amin a tawa kas kada diding. Naawatam? Ken digusemto pay dagiti aso. Ay, nawaw! Nagadu metten, madam! Ket agreklamoka? Trabahom ngarud dayta kas babaonen. Ay, nawaw! Daydi Sir Luisito, saanak a parparigaten nga agtrabaho. Sabali daydi sirmo. Sabaliak met. Ha? Ha? Nareklamoka la unay. Ibagam no masadsadotkan, ta mangalaakon iti sabali a babaonen. Ha? Ay, nawaw! Ay, ay! No apay ngamin a lakay ti innala daydi Luisito a babaonen? Ha? Ala, mapantan, Rocco. Wen, madam. Oy, agtrabahoka, a. Wen! Iskay, naglastog daydi a Rocco, a. Ay, nawaw! Ay, pagbalinennak metten a kasla nuam. Kurangna laengen a pagaraduennakon ditoy dakkel a balay. Ay, no apay ngamin a nataytan Sir Luisito. Awanen ti nasingpet nga amaw. Awanen ti mangisakit kaniak no kasdiay nga agtigri-tigri ni Madam Ariela. Apay ngamin a nataykan aya, Sir Luisito? Nagadu a mabalin a matay dita. Ngem no apay a sika pay laeng ti pinatayda? Ay, nawaw, ay. Napanan ni Mama, Tata Malyong. Ay, nawaw! Apay, saan a nagpagada kenka aya, Monre? Saan, Tata. Ay, diak met ammo, ta awan karbengak nga agdamag. Ammom metten ni Mamam. Suapang daydiay. Ay, dinak ipulpulong a. Wen. Wen, Tata. Ngem panagkunak, mapanna siguro i-follow up ti kaso daydi papam. Sapay koma ta maidaras ti imbestigasion dagiti otoridad tapno matiliwen ta awanen bain a nangpatay iti amam. Pero nagsakit ti barukongko, Tata. Kasla adda maipit no agangesak. Ania? Ha? Ania dayta, ngay? Ay, amangan no bunga laeng ti panagsangsangitmo dayta iti kallabes nga aldaw. Barok, pilitemon nga aklonen ti kinapudno. Wen? Agpatingka la siguron idiay ti biag ni Papam. Wen, Tata Malyong, addan iti sidong ni Apo Dios ni Papa. Kaasi met ni Monre. Ay, nawaw. No mabalin la koma, siakon ti agbalin a maikadua nga amana. Ay, no mabalin la koma. Apay a kitkitaennak, Tata Malyong? Ha? Ay, nawaw. Ay, awan, baro. Ay, kua. Nagtaerka ngamin. Ha? Sige, a, ta ituloyko ti ar-aramidek. Wen, ta amangan no kellaat a sumangpet ni Mamam, agungetto manen. Ay, tulonganka, Tata. Lakaykan. Ay, saan? Nakapsutkan. Ay, nawaw. Napigsaak pay met, Monre. Ti tawenko la ti lakay. Ngem ti bagik, napigsa pay. Kitaem dagiti muscle ko. Nagtatangken, Monre. Inka ketdi aginana. Ta naurnonganka iti puyat. Baro. Ti anakko. Hello, Angeli. Hello, Mami. Kumustakayon? Ayos latta. Oh, apay nga itaka laeng nga umawag? No awaganka, dimo sungbatan. Nagadun ti mensahek iti messenger mo idi natay ni Titong a Luisito. Ngem apay a dimo sungsungbatan? Nabasam met dagiti chat ko kenka. Ngem apay a dika agreply? Pasensian, Mami. Busy. Ah, unayen. Para ag-text laeng, dimo pay masango. Sorry, Mami. Saan a bale, agawidakon iti mabiit. Agbakasionkan? Wen, Mami. Agnanayonan a bakasyon. O, sige. Bye! Hello! Mabiit laeng! Angeli! Oh, iniddepnan. Agbakasyon kanon iti agnanayon. Saan ngatan nga agsubli idiay abroad? Malyong, sumangpet iti mabiit ti anakko manipud abroad. Manayonan ti pagserbiam. Ay, nawaw! Makitak met laengen iti personal ti anakyo ti kinnabalasang. Ay, annayko! Ay na, wow! Ha! Masapul pay la a baliksem dayta aya? Ay, sorry, madam! Saan a bale, ta pudno met, madam. Saan aya? Ay, nawaw! Ha! Wen, ngem imbilang daydi Luisito kas pudpudno nga anakna ni Angeli. Ay, wen, ammok dayta, madam. Ta naistorya daydi Sir Luisito dayta kaniak. Ay, nawaw! Naaklonna kano ti anakmo. Isu nga inasawanaka latta. Nagdennakayo, agingga naaddaankayo iti anak. Nga isu ni Monre, madam. Nakaaduka manen iti istorya. Ha! Salawasawka a talaga! Ay, nawaw! Ni madam met. Ay, wen gayam, madam. Kina-chat-ko ti anakko idi rabii. Pagaw-awidennak, ta innak kano aginanakit. Ania? Imbagak ngamin a nasakit ti siketko. Ket nakunana nga amangan no mabambannogak nga agtrabtrabaho ditoy. Ay, isu nga agbakasionak pay la kano. Aginanaak pay laeng, madam. Aniaka metten, Malyong? Pabiglabiglaka met. Imbagak la a sumangpet ti anakko, agbakasionka metten. Ay, nawaw! Nairana laeng met a, madam. Awan ti agbakasion. Apay ngay, madam? Ket karbengak met agbakasion a babaonen. Ha! Apay, dagiti la mangopisina ti ag-sick leave aya? Uray met dakami a babaonen a. Nasakit met ngarud ti siketko, madam. Ay, annay, annayko, annayko. Nakaadukan a. Annay. Naglaingka nga agrason. Sige, sige. Agawidka. Uray agbakasionkan iti agnanayon, awan bibiangko! Saankayon nga agsubli idiay, Tatang. Aginanakayo ketdin. Kabaelankayo a biagen nga uray saankayon nga agtrabaho. Ay, nawaw! Saan a, anakko. Kabaelak pay met ti agtrabaho. Ken maasianak ken ni Monre. Saanko a basta mapanawan. Ti kadi special child nga anak ti amoyo a kanayonyo nga istoryaen kaniak, Tatang? Ay, wen, anakko. Ay, diak nagpakada kenkuana. Ta sigurado a dinak palubosan. Kaykayatnak ni Monre, anakko. Ta nasingpetak kenkuana. Kasta kadi, Tatang? Ay, wen. Ay, nawaw. Isu nga agsubliakto met laeng. Ta amangan no makatumpongda iti tangsit a babaonen. Ket tangsitanna ni Monre. Ay, kaasi met diay ubing. Napategen ni Monre kaniak, nabayag metten a nagpaayak idiay dakkel a balay. Ala, a, tangay agpilitkayo. Makaammokayo ngarud, Tatang. Kumustaka, Monre? Malmalday, Manang Angeli. Apay ngay a dika immay idi natay ni Papa? Awanen ni Papa. Pinatayda ni Papa. Busy-ak ngamin, Monre. Awanen ni Papa. Natayen. Wen, ammok. Mabalin kadi, Monre? No imbagam iti naminsan, huston. Wen? Ha? Laglagipem a kanayon dayta, wen? No imbagam iti naminsan, huston. Dimon ulit-uliten ta makulitan ti agdengdengngeg kenka. Okay? Wen, Manang Angeli. Natayen ni Papa. Monre, maysa koma laeng ti sao. Wen, Manang Angeli. Ita, ta awanen ni Tito Luisito. Awanen ti kabainko ditoy. Isu nga agnaedak metten ditoy. Okay? Wen, Manang. Mayat a, tapno adda kaduami. Ken no ania ti ibagak, masapul nga agtungpalka. Dinak suksukiren, okay? Ta no sukirennak, dakeska kaniak, Monre. Ha? Diak kayat ti nasukir. Naawatam? Saanak met a nasukir, Manang Angeli. Nasingpetak met. Sige. Panawanak ditoyen, Monre. Sungbatak pay toy awagko. Wen, Manang Angeli? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Hello, Malyong. Ayanmon ngay? Simro ti rayumak, madam. Dimteg ditoy a sakak. Ania? Diak makapagna. Isu a diak pay la makasubli dita, madam. Pambar! Ay, saan nga agpampambar, madam. Mabiit laeng a, ta picturak ti sakak. Ta i-send-ko kenka iti Messenger tapno makitam, madam. Saan nga agpampambar. Saanko nga ugali dayta. Sige, mabiit laeng, madam, a. Ta picturak ta i-send-ko. Bye, madam. Hello, Malyong! Ti buisit a lakayen. Oh, ania metten daydiay a lakay? O, sapay nagrigat ti agsapul iti mapagtalkan a babaonen ita. Buisit a talaga! Mama, kaano nga agsubli ni Tata Malyong ditoy balay? Kailiwkon. Diak ammo. Limteg ti sakana. Agrayuma ti diaske a lakay. Isu a sika pay laeng ti agtrabaho ditoy balay. Wen, Mama, insuronak idi ni Papa nga agluto. Ammok pay a ti aglaba. O, sige. I-apply-mo ita dagita a nasurom iti daydi papam. Itimplaannak man ngarud iti gatasko? Wen, Mama. Ikkak kadi iti kapena? Gatas laeng, Monre. Aniaka kadi? Pure milk, Mama? Wen a, ania pay koma ngay? Ay na, Monre, laplapdak ti agpungtot. Isu a dinak piliten nga agpungtot, a? Wen, Mama. Hoy, Monre. Inka wasingan diay kotse. Ha? Aglabaak pay ngamin, kuna ni Mama. Madamdamanton nga aglabaka. Wasingam pay di kotse ta maturogak. Mang Rocco? Maysa! Wen, wen. Mapanakon. Adda baket nga agdaldalus iti sango ti gate. Sino ngata dayta? Apay nga adda dita? Aniat kukuaem dita, manang? Ay, naimbag nga orasmo, madam. Dinalusak toy sango ti gate-yo, ma'am. Nagtubo ngaminen dagiti ruot ditoy batog ti gate-yo. Inikkatko dagiti babassit a ruot. Agurayka. Kasla nakitkitakan a. Ay, siak tay immay idi lamay daydi Sir Luisito, madam. Ha? Awan. Malagipkon. Utangko iti daydi Sir Luisito ti biagko, madam. Ngamin, isu ti nangpaagas kaniak. Managtulong ngamin daydi sir. Ania trabahom? Agpidpidotak iti basura, madam. Ken agbulboluntarioak nga agdaldalus iti kalkalsada. Aha. Sadino ti pagnanaedam? Adda bassit nga abong-abongko ditoy siudad, madam. Squatterak iti solar ti maysa nga am-ammok. Awan pamiliam? Nabayagen a baloak, madam. Ken awan anakmi iti daydi asawak. Kayatmo ti agpaay kas babaonen ditoy balay? Wen a, madam. Kayatko. Awan ngamin ti masapsapulak iti panagbasbasurak, madam. Sige. Agtalekak kenka. Sapay koma ta saanka a kameng ti sindikato. Ay, saan, madam. Ket tapno mamatikayo kaniak, mangalaakto iti police clearance-ko, ma'am. Sige. Aniat naganmo itayen? Epifania ti pudpudno a naganko, madam. Ngem Paniang ti birngasko. O, sige. Mangalaka ngarud iti pammaneknek a saanka a dakes a tao. Kalpasanna, mabalinmonton ti sumrek a kas babaonen ditoy balayko. Wen, madam, ket agyamanak unay kadakayo. Rocco, bilangenyo a naimbag dagiti irik. Ta amangan no kurang ti intedda a bingay. Nabilangkon, madam. Kompleto. Awan surok, awan kurang, madam. Okay ngarud. Sige, iluganyo aminen iti truck dagiti irik, ta ipakiskistayo a dagusen. Bilinem dagiti agibumbunag, Rocco. Wen, madam. Oy, dakayo. Iluganyo aminen iti truck dagiti irik. Adu manen ti naapit ita. Kuarta manen daytoy. Sige. Naglawa a kataltalonan ti napanawan daydi Luisito. Saan la a daytoy ti sanikuana. Adu pay iti agduduma a lugar. Masapul a diak baybay-an dagita. Saluadak iti husto. Saan a gapu ta natayen ni Luisito, ket baybay-ak metten dagiti sanikua a napanawanna. O, kumusta ti sakayo, Tatang? Ay, dawaw! Ay, nasakit pay ngarud, anakko. Ay, medyo impos met ketdin ti limteg a pasetna. Ngem medyo nasakit pay met no maipagna. Ala, basta tumarenyo ti naireseta nga agasyo, ha? Ay, wen, anakko. Ay, nawaw. Agyamanak, anakko. Ay, kayatkon ti mapan agtrabaho, ngem madi pay, may. Ay na, agpaimbagkayo pay. Siak ti makisarita iti amoyo, Tatang. Ay, saanen. Ay, nawaw. Amangan no pagsawannaka ni Madam Ariela. Ay, sabali ti ugali daydiay no makunkontra ti kayatna. Tatang. Ay, nawaw! Saan a bale, ta inawagak metten. O, sige ngarud. Panawankayon a, ta innak manen agtrabaho. Ala, ay, nawaw! Agan-annadka, anakko. Nangruna ti panagawidmo. Wen, Tatang. Saan a bale, ta itultuloddak dagiti kakaduak iti trabaho. O sige, mapanakon. Agan-annadka, anakko! Ay, ay, nawaw. Kamaudiananna. Nakasapul met laeng ti anakko iti permanente a trabahona. Ay, nawaw. Naimbag la ketdin a, ta adda talentona iti panagkanta, ket isu ti pagbirukanna ita. Ay, nawaw. Naimbag la ketdin, ta saan a siak ti timmawidanna iti boses. Immina a kumakanta ti anakko. Ay, malagipko manen daydi asawa. Kanayonnak idi a kantaan. Ay, nawaw! Dayta ti maysa a nakainlabak idi kenkuana. Ti kinapintas ti bosesna. Isu a no agkanta ni Anaya nga anakko, ay, kasla sibibiag pay laeng daydi asawak. Ay, nawaw! Ta agpadada la unay iti boses. Isu nga agyamanak, Diosko, ta uray innalamon ti asawak, adda met ti anakko a pakalaglagipak kenkuana. Paniag, isu ni Monrey nga anakko. Monrey, ni Paniag, ti kabarbaro a babaonentayo. Ha? Ay, hello, Nana Paniag? Hello, senyorito. Ah, dimo awagan iti senyorito ni Monrey. Ta kurang ti panagpampanunot dayta nga anakko. Ha? Laklakayan daytan. 25-nan. Ngem no agpampanunot, kasla agtutubo pay laeng. Naudi ti panunotna iti tawenna. Isu a paspasensiaam no sumro ti kinadagullitna. Wen, madam. Awan problema. Naanusak no maipapan iti kakasta a bambanag. Nasayaat ngarud. Monrey, saan a gapu ta adda ni Paniag ditoy balay, ket agsenyoritoka metten. Ah? Inispoilnaka ngamin daydi papam. Dinaka kayat a pagtrabahuen. Ngem ita ta awanen ni papam, siak ti matungpal iti daytoy a balay. Naawatam? Wen, Mama. Tumulongka iti trabaho ditoy balay. Tulongam ni Paniag. Wen, Mama. Sige. Mabalinmon ti agtrabaho, Paniag. Kumusta ti kaso ni Tito Luisito, Mami? Adda kadin naglawagan ti amin? Oh, awan pay ngarud. Ngem nagkari dagiti otoridad a saanda nga agsardeng. Agingga a dida matiliw ti kriminal. Kaasi met daydi tito. Sapay nagsingpet. Okay ka kadi laeng, Mami? Naaklonmon ti napasamak ken ni Tito? Saan a kas karina ti mangaklon iti dayta, iha. Ngem pilpilitek ti agbalin a natibker. Ta no kumapuyak, siak met la ti agbalin a nakakaasi. Sabagay, husto laeng ti ar-aramidenyo, Mami. Agpakabisikayo tapno makalipatkayo. Wen, Angeli, talaga a kasta ti ar-aramidek. Isu ngarud a kanayonak a rummuar. Ken awan ti sabali a mangasikaso kadagiti napanawan ni Titom a sanikua no saan a siak. I could be there when you need me. Say the word and I'll make my stand. Take away all the fear I'm feeling, till all that's left is the love of amen. Monrey, baro. Mayat ti panagkankantam ditoy, a. Inyeganka iti meriendam, barok. Agmeriendaka pay. Ah? Ay, thank you, Nana Panyang. Nagsingpetka. Trabahok ti mangserbi kenka. Ta anaknaka ti amok, barok. Naglaingka gayam nga agkanta, a. Ha? Thank you, Nana Panyang. Kuna ni Papak, immalaak kano ken ni Mama. Nalaing kano nga agkanta ni Mama. Ha? Ngem saan met nga agkankanta ni Mamak. Dina kayat ti agkanta, Nana. Ay, amangan no mabain laeng a, barok. Diak ammo a, Nana. Monrey, saanka kadi nga agis-eskuela? Saanen, Nana. Pinagsardengnak ni Mama idi natay ni Papak. Ah, amangan no pinagbakasionnaka laeng. Saan met. Kunana met a diak kanon agiskuela. Agyanak kano laeng ditoy balay. Ay, kasta aya? Nasingpet met ni Mamam ania? Ay, kasta metten ti driveryo ken ni Angele. Nasingpetda idi adda ni Papa. Ngem kasla immuyongda. Ania? Naguyong ni Manong Rocco. Ni Tata Malyong a ti nasingpet. Apay, saan kadin nga agsubli ni Tatam a Malyong ditoy? Diak ammo. Kailiwkon ni Tata Malyong. Nasakit ngamin kano ti sakana. Kasta gayam. Ala, amangan no agpaimbag pay. Agsublinto met la siguro ni Tatam a Malyong, Monrey. Mami, madlaw nga aburidoka, a. Apay kadi? Immawag ti anak ti katalekko idiay probinsia. Natay kanon ti amana. Ania? Ket? Maladingitankayo ta natayen ti katalekyo? Ay, saan a kasta. Mariribbukanak. Asino payen ti sumukat a katalek idiay? Sa pay daydiay ti maysa kadagiti kalawaan a sanikuami iti daydi Luisito. Saan a problema dayta, Mami. Ilakoyon a no awan ti mangasikaso. Ania? Ay, saan. Kakaisuna a napintas ti kita daydiay a kataltalonan. Napintas idiay, mayat, ta bastante iti danum. Mami. Sige, ta agbiahekami. Ni, papananyo, Tatang? Apay a nakarubbuatkayo? Ay, nawaw! Kabaelakon ti agtrabaho. Payaten ti tumengko, anaya. Ania? Siguradokayo? Wen, anakko. Ay, nawaw. Isu nga agsubliak iti ayan ti trabaho. Ay na, Tatang, saan pay koma. Aginanakayo pay iti uray makalawas laeng. Ay, nawaw! Itagtagainepko ngamin ni Monrey idi rabii, anakko. Agsangsangit kano a mangsapsapul kaniak. Ania? Ay, nawaw! Isu nga agsubliakon iti trabahok, anakko. Saan a bale, ta kabaelakon ti bagi. Angeli, sika man pay laeng ti agmaneho, ta awan ni Rocco. Imanehoannak. Ania? Napanan ni Mang Rocco? Nagbakasyon? Awanen ti katalek iti maysa a lugar nga ayan ti sanikua daydi Luisito. Isu pay la ti dinutokak nga agbantay idiay. Ah, okay. Mami, mabalin kadi ti agkiddaw iti pabor? Ania dayta, iha? Adda ngamin planok a rugian a negosio. Isuna laeng ta kurang ti kuartak. Ania? Mano aya ti kasapulam? Ibagam, iha. Ne, sika met gayam, kabsat. Ha? Ne, agurayka. Sika tay immay idi lamay, saan aya? Ay, nawaw. Ay, wen, kabsat. Innalanak ni Ma'am Ariela nga agpaay ditoy kas babaonen. Ania? Ay, nawaw. Nay, apay ngay? Nangala gayam iti kasukatko. Ngem apay a dina imbagbaga kaniak ngay? Ay, isumrekka. Adda ni Madam Ariela dita uneg. Kasaritam laengen. Agyamanak, kabsat. Ay, nawaw. Umayka. Oh, apay, Malyong? Aniat masapulmo? Ay, nawaw. Naimbag nga orasmo, madam. Apay ngay a nagalaka gayamen iti kasukatko? Ngem dimo man la inyabiso met kaniak. Ket agreklamoka manen, kasta kadi, ha? Adda amin kaniak ti karbengan, no sukatankan wenno saan. Nabilegak, isu a dika agreklamo. Ha, kasano a dika sukatan, ket nalaingka met ngamin nga agpambar? Ania? Ay, nawaw! Isu a ladingitek. Ngem nakaalaakon iti kasukatmo, Malyong. Ala, irubuatmo aminen a kagawaam ditoy balayko, ta pumanawkan, Malyong. Ania? Ay, nawaw! Addan ni Panyang a kasukatmo. Nay, apay ngay a kasta, madam? Ay, nawaw! Adda met nagpipinirmaantayo a kasuratan, a. Apay ngay a kaslaka met la agpapanawen iti pusa wenno asom? Ay, ay! Ilabanko met ti karbengek a, madam. Ulitek, adda nagpipinirmaantayo a kasuratan nga agpaayak kas babaonenyo agingga ket kabaelak ti agtrabaho. Kapanunotan laeng daydi Luisito nga asawak dayta. Awanen ti asawak, Ay, nawaw! Saan met la daydi sir ti nagpirma iti kasuratan, a. Adda met pirmam idiay. Wah, buisitka a laklakayan. Sige, sige. Sige man laengen. Awatenka manen. Ngem pangngaasim, Malyong, a? Ikkatem ti diak kayat nga ugalim. Ugalik nga ania, madam? Ay, nawaw. Ti kinalaingmo a makibiang. Ha? O, sige. Duakayo ngaruden nga agpaay kas babaonen ditoy balayko. Ay. Ti kunana? Kabaelanna. Ay, saan? Ireklamok a no ipilitna ti kaykayatna. Adda met karbengak. Ay na, nagturedka metten a mangkonkontra iti amota, Malyong. Ay na, Panyang! Ay, nawaw. Basta adda rayko. Apay ketdin ngay a diak baraen? Isu a sika, Panyang, dimo itulok a tagibassitennaka ti amota. Saan a gapu ta babaonenta, ket nagbaba metten ti panagkitkitana kadata. Saan a gapu ta baknang dagita ket ilupit-lupitdata metten. Ha? Diak ipalubos a, Panyang. Ay, nawaw! Ay, ay. Komikka a talaga, ania, Malyong? Apay a sangkabalikasmo dayta a balikas? Ay, nawawka la nga ay nawaw. Expressionko ngarud, Panyang. Nabayagen nga expressionko dayta. Ay, nawaw! Ay, nawaw! Ay, nawaw! Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Oh, Tata Malyong, naimbag ta nagsublikan. Mailiwak kenkan, Tata. Ay na, ay na, ay na, ay na. Ay, nawaw. Uray siak met a barok. Kasta unay met nga iliwko kenkan. Ket, kumustakan, Monray? Okay laeng, Tata Malyong. Tata? Dinak pampanawan a. Dikan pumanaw. Ay, saanen! Ay, nawaw! Uray lumtegto manen ti sakak. Saanakon a pumanaw ditoy. Ay. Ta amangan no mangala manen ni Madam Ariela iti sabali a babaonen. Nasingpet ni Nana Panyang. Kas met laeng kenka, Tata Malyong. Ay, nawaw! Wen, nadlawko met dayta. Sapay koma a, ta saanto nga agbaliw. Ta amangan no ita laeng a nasingpet. Ta siempre, damdamona pay laeng ditoy, barok. Ha? Ay, nawaw. Isu a dika basta agtalek kenkuana. Wen, ta nay, kabarbaro pay laeng ditoy balayyo. Saanko a padpadaksen. Ngem, awan kastay agannad, barok. No awisennaka a rummuar, dika sumursurot, wen? Ay, wen, Tata Malyong. Ay, nawaw! No agdawat iti kuarta wenno alahas kenka, dimo ik-ikkan, wen? Wen, Tata Malyong. Saanak a dakes a tao, Malyong. Ha? Ay, nawaw! Nay? Nangngegmo ti saritaanmi ken ni Monray, Panyang? Ay, wen, Malyong. Ay. Ngem dika agdanag. Kas iti nakunakon, saanak a dakes a tao. Ay, nawaw. Ay, Pasensiakan a, Panyang. Sapay koma a ta maawatannak. Ammom metten ti sitwasion ni Monre. Kayatko la a bagbagaan. Dika agdanag, maawatanka. Saanak a nasair iti nangngegko, Malyong. Dayawenka pay ketdi a, ta ammom nga aysakit ti anak ti amota. Ay, ala, adda nalipatak. Mabiit laeng. Sige laeng, Monre! Ay, nawaw. Napateg ngaminen kaniak ni Monre, Panyang. Ken uray makuna a baknang daydi Sir Luisito, nasingpet kaniak. Kasla barkadak a. Ta saan a matapobre daydi Sir. Ngem maladingitanak ngarud. Tunggal malagipko ni Sir. Ay, uray siak, Malyong. Natay metten ti managtulong a tao. Ay, wen! Ay, nawaw! Ay, wen gayam. Kasano ngay a nagam-ammokayo iti daydi Sir Luisito? Apay a nakunam a natulongannaka? Kua, sakbay a nagbasureraak, naglakoak pay idi iti balot. Sukik idi ni Sir Luisito iti lakok. Napasig ngamin. Isu a nalakak nga inyasideg ti bagik kenkuana. Diak pay ngarud ammo nga adda gayam kabaelanna iti biag gapu iti kinapakumbabana a tao. Ay, nawaw! Pudno dayta, Panyang. Maysa daydi Sir kadagiti kasisingpetan a baknang a naam-ammok. Sayang laeng, ta pinatayda metten. Ay, ket kumusta ngatan ngay ti kasona? Adda ngatan naglawaganna, Malyong? Ay, diak ammo a, Panyang. Ta no agdamagak ken ni Madam Ariela, agunget a dagus. Ibagananto manen a mannakibiangak. Isu a likliklikak ti agdamag no dadduma, Panyang. Ay, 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 sus, Monre, Monre. Ay, ay, sus. Ha? Apay a sika ti agwaswasing iti kotse, ngay? Ay, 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 ay na. Inka idiayen, siak ditan. Ay, siakon, Tata Malyong. Agunget ni Mamak. Ania? Ungtannaka ni Mamam? Ha? Apay nga ungtannaka? Agunget a, no diak aramiden dagiti ipatrabahona kaniak, Tata Malyong. Ania? Nay, apay ngay a baon-baonennaka metten? Okay laeng, Tata. Kabaelak met ti agtrabaho. Ay, saan a. Malalala. Siak ditan. Inka idiayen. Ta trabahok dayta, Monre. Monre, nalpasmon ti trabaho? Dandanin, Mama. Tulongannak kano ni Tata Malyong. Malyong, ania't kukuaem ditoy? Apay a pakibibiangam ti trabaho ti anakko? Kua, madam. Ay, idi sibibiag pay daydi Sir Luisito, dina pulos pagtrabahuan ni Monre, ngem. Ket ania koma ita? Ania ti problema, ha? Kua, madam. Hoy! Lakay Malyong! Anakko ni Monre, ket dakkel ti karbengak a mangdisiplina kenkuana. Inispoil daydi sirmo ti anakmi. Isu nga awan ti ammona a trabaho. Ha? Ay, nawaw! Apay aya a pakibiangam amin nga aramidek, ha? Kayatko ngarud nga isuro ti anakko iti trabaho. Masapul a sursuruenna ti agtrabaho. Ta kasano no awanakon nga inana, a? Kasanon ti biagna? Ha? Isu a mabalin kadi, Lakay Malyong? Dinak pakibibiangan iti kayatko nga aramiden. Naawatam? Wen, madam. Ay, nawaw. Ha! Maliplipatam san ti akemmo iti daytoy a balay, Malyong. Babaonanka laeng ditoy. Ha! Makaliplipatkan san. Ti ammom sa met ket sika ti amo ditoy, ha? Saan met, madam. Ay, nawaw. Ala, pumanawkan ditoy. Pakialamero. Madam, agpakadaak koma biit. Ha? Papanam, Panyang? Agawidak, ta innak kitaen ti abong-abongko. Awan met kabbalaymo. Apay nga agawidka pay la idiay? Kua, innak sarungkaran ti balayko a, madam. No awan ti kabbalaymo nga awidam, saanen. Kua, madam, adda pay ngamin dinguenko a napanawak idiay. Ilakomon dayta a dingwenmo. Saan a, madam, ta napateg kaniak diay dingwen. Ala, agawidka no agawidka. Basta mabiitka laeng, ha? Wen, ma'am. Mabiitak laeng. Tata Malyong, mabalin a gumatangta iti sabong? Pangaramatam iti sabong, Monray? Ay, nawaw. Addan siak ket balasang a sagutam iti sabong, a. Saan a balasang, Tata Malyong. Asino ngarud ti pangtedam iti sabong? Ipanko idiay tanem ni Papa. Ay, ket wen, a. Ay, nawaw. Sige, ta innakto gumatang. Oh, adtoy ti kuarta nga igatangmo. Ay, nay, adda kuartam, Monray? Adda, a. Ikkannak idi ni Papak. Iduldulinko, ta kasta met ti bilinna. Aya? Alan, Tata. Alaemon ti kuarta. Ay, saanen, saanen. Siakton ti mangbayad iti alaek a sabong. Ay, nawaw. Saan a. Adda met kuartak, Tata. Ay, saanen. Adda met kuartak. Ay, nawaw. Adda met kuartak, a. Ad-adu ti kuartak ngem sika, Monray. Ay, nawaw. Ad-adu a ti kuartak. Ay, nawaw. Ay, basta idulinmo dayta. Ay, idulinmon. Bay-am, ta no magibitakto, umutangakto kenka, Monray. Ha? Mano ngay ti utangem? Shh! Saan pay nga ita, a. Intonto, a. Ay, sige, Tata. Ay, nawaw. Ay, nawaw. Agpadatan iti expression. Mama, intayo koma sarungkaran ni Papa. Pangsarungkaram kenkuana? Idiay tanemna, Mama. Ay, diak masango. Mabiittayo laeng, Mama. Awan orasko. Kayatko nga ikkan iti sabong ni Papa. Adu ti kayatko nga ibaga ken ni Papa. Ay na, Monri. Uray gaburam iti sabong ti tanem daydi papam, dinan mangngeg dagiti ibagam. Sigen a, Mama. Diak ngarud masango. Dika manen agbalin a dagullit, Monri. Awan wayak ita. Inton adda wayam a, Mama. Please. Talaga kadi a dinak sardengan, Monri? Sigen a, Mama. Maysa! Panawannak ditoy! Hoy, Monri! Isardengmo man ta gitara. Makarengrengka. Ala, ibbatam dayta gitaram, ta masahiennak. Wen, Manong Rocco? Ala, masahiennak ta nagsakit ti bagbagik. Adda ita, nagplastarakon ditoy sofa. Nalaingem a. Diak kayat ti parparawpaw a panagmasahe, Monre. Kasta gayam ti aramid dayta a driver a. No awan ti amomi, agpakalaing metten a mangibaon-baon ken ni Monre. Nagalas ket gayamen ti aramid dayta a lalaki. Kunam la no asino a boss no awan ti amomi. Baket, Panyang? Mangisaganaka man iti merienda. Sinak. Kas ita, kunam la no asino a mangibabaon kaniak. Ket saan met nga isu ti amok. Baket, Panyang? Ay, adda ar-aramidek, Rocco. Sikan ti mapan, ta ni aglutluto a. Ay, Baket Panyang? Masidegka man ditoy. Apay kadi, Rocco? Apay a nagtangsitka, ha? Kabarbaroka pay laeng ditoy, ngem kunam la no asinoka metten a sumungsungbat. Kayatmo ta ipulongka ken ni Madam Ariela, ha? Ay, pasensiakan, Rocco. Ay. Manong Rocco, dimo apaen ni Nana Panyang. Baket dayta, saanmo nga apaen? Sumardengka man met sika, Monray. Baket nga agpayso dayta? Baket nga awan sursurona? Ay. O, ania pay la ta ar-aramidem? Mangisaganaka iti merienda. Manong Ro- Agulimekka, Monre! Saan a sika ti kasarsarita! Ala, ala, husto ngaruden, Rocco, dikan agunget. Sige, aramidakon ti papaaramidmo. Basta dimon ungtan ni Monre. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ma'am Angeli, nakitak ti panagmaymaysam ditoy hardin. Isu a nangyegak iti meriendam, ma'am. Ma'am Angeli. Ha? Ania daydiay, Mang Rocco? Mabiit laeng, a. Ikkatek ti headset ko. Inyeganka iti meriendam, kunak, ma'am. Ha? Ala, nagtaktakka pay laeng, Mang Rocco. Saanak pay a mabisin. Ma'am, ammok a mabainka laeng. Ha? Alan, agmeriendakan. Impalutok ken ni Baket Panyang dayta. Kasta kadi? Okay. Agyamanak ngarud, Mang Rocco. Awan aniamanna. Saanka kadin nga agsubli idiay abroad, Ma'am Angeli? Awanen. Dinak mangngegen, ta nag-headset manen. Panawak man laeng. Saan a bale, ta saan met a maymaysa ti aldaw. Makasinningedkanto met laeng, Angeli. Ay, nawaw! Ay, sika ti agisampay. Ta siak ti aggawgaw, Panyang. Sige. Malpasmon aya ti ar-aramidem idiay kusina, Malyong? Ay, nawaw! Mamin-ano met la ti agluto ngay? Nagpaspas ti panaggarawko. Sige ngarud. Ay na, agyamanak, Malyong, a. Ay, nagalas a talaga ti aramid ni Madam Ariela. Idi natayen ni Sir Luisito, dinan kayat a paaramat ti washing machine. Ay, nawaw! Nagsakiten ti ramramayko nga agigilgil, kay. Parigatennata met la unay, ay. Ay, nawaw! Ngem, saan man a ni Madam ti pagsaritaanta, Panyang. Makauma a topiko. Maibaliwko man ti saritaan. Ay, nawaw! Ay, agpadata gayam a balo, Panyang. Ha? Ay. Nagrigat ti kasasaadta, nia. Hoy! Dakayo a dua. Ay, ay. Ha? Apay a no sadino ti ayan ti maysa, isu met ti ayan ti maysa? Ay, nawaw! Ma'am Angeli, awan relasionmi ken ni Panyang. Ha? Dayta ket ti madi kenka, Ma'am Angeli. Saan a gapu ta nasingedkami ken ni Panyang ket adapenyo nga adda relasionmi. Ay, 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 ay! Madi met ti kasta, Ma'am Angeli. Managatapka met unay. Hoy! Sika ti nangibaga iti dayta, saan a siak. Ha? Sabali ti nagawatam iti imbagak. Sika ti managatap ta ipampanunotannak iti dakes. Ha? Ay, nawaw! Ti kayatko a sawen, agsinakayo ta agduma ti trabahoyo. Nalpasko met amin a trabahokon, ma'am. Isu a tulongak ni Panyang ta kaasi met. Ay, nawaw! Agpadakami a balo. Isu nga agtinnulongkami. Hoy! Ay. Dinak man sungbasungbaten! Labidka, lakay! Ay, nawaw! Saan naman? Huston! Ala, Baket Panyang, panawam ditan dayta a lakay, ta inka aggaon. Mabisinakon. Ay. Mangantayon. Ket sika met, Malyong, leppasem ti panaglabam. Dika mangmangan, agingga a dimo malpas ti panaglabam. Ay, nawaw! Pasuboak manen. Kartingak a gawgawan dagitoy. Maminsan la a gawgawen tapno malpasen ti agusing. Ay, nawaw! You would have seen this actress crying. Thank you for requesting that song. By the way, I will take a break. Enjoy yourself. Ay, agyamanak. Makainanaak manen. Ha? Ni Tatang. Hello, Tatang. Ania, anakko? Nangankan? Saan pay, Tatang. Ay, nawaw! Mangankan a. Dika agpispising, anaya. Maulserka, anakko. Wen, Tatang. Manganakon no madamdama. Sige ngarud. Ay, nalpasen ti trabaho? Adda pay maysa nga oras, Tatang. Okay ngarud, anakko. Agan-annadka iti panagawidmo. Wen, Tatang. Sige. Umawagakto manen no madamdama. Ay, awan. Ay na, maturogkayo ketdin, Tatang. Rabiin. Ay, saan a? Ay, nawaw. Urayek a makaawidka. Saanto maturog, anakko. Sige. Umawagakto manen no madamdama. Bye, anakko. Bye, Tatang. Ay na, nagdungngo a talaga ni Tatang kaniak. Ay, maasianak la ket ngarud kenkuana. Kayatkon nga aginana a saanko man nga agtrabaho. Ngem dina met kayat ti pumanaw iti pagtrabtrabahuanna. Hoy, Monray. Inka wasingan ti kotse, kuna ni Mamam. Wen, Manong Rocco. Darasem! Kalpasanna, masayennak no madamdama. Wen, Manong Rocco. Ay, nawaw! Ay na! Ay, Monray! Mapankan iti silidmo. Dika rumrummuar iti silidmo, ha? Agpupokka idiay. Ni? Apay, Tata Malyong? Dimo patpatien dayta a Rocco. Agpakalaing. Di la agbain a mangibaon-baon kenka. Imbaga kano met ni Mama. Ay, nawaw! Patpatiem met! Saan kadi? Ha? Dinak ngamin maibaon a mangmasahe kenkuana. Ket isu a sika ti baon-baonenna. Ay, nawaw! Ngem tay kunak kenka, a. Dika rumrummuar iti silidmo. Wen, Tata. Ngem, saan ngata nga agunget ni Mama? Ay, nawaw! Saan! Basta agtalekka kaniak, Monray, siak ti makaammo kenka, wen? Tungpalem ti ibagbaga. Agtalinaedka iti silidmo. Ilakmo iti uneg, wen? Wen, Tata Malyong. Uray sadino ti ayanko, malaglagipko latta ni Papak. Idi saan pay a natay ni Papa, adu dagiti imbilbilinna kaniak. Adu dagiti imbagbagana kaniak. Diak malipatan dagidiay nga imbagbagana. Kunana a diak kano ibagbaga ken ni Mama dagidiay nga imbagana kaniak. Apay ngata? Naguyong metten ni Mama. Unget nga unget. No adda koma ni Papa, anawaenna a ni Mama. Idi adda ni Papa, dina kayat nga ungtannak ni Mama. Isu a nasingpet kaniak idi ni Mama. Nakasingsingpet idi ni Mama kaniak. Love-nak kadi, Monray, iho? Wen a, Mama. Love na love ka. Kastaak met kenka, Monray. Love na love ka met, anak. Asino ti mas love mo kadakami ken ni Papam? Ni Papa, Mama. Ha? Ngamin, nakasingsingpet kaniak. Ni, apay a kasta ngay, iho? Rebbengna, duakami a love mo. Awan koma ti idaddadumam. Ha? Saan a mabalin ti pampanunotem, wen? Rumbeng la a siak ti mas love mo. Saan ket a ni Papam. Okay? Wen, kunam a. Wen, Mama? Saan a kayat ni Mama nga ibagak a mas love ko ni Papa. Ngem pudno met ngamin, idi ubingak, isu ti mangpadpadigos kaniak, isu ti mangsuksukat kaniak. Awan pay napuotak a dinigosnak ken sinukatannak ni Mama. Ni Papa amin. Igawannak pay a iti kanek ni Papa. Kanayonnak pay nga arakupen no agkaiddakami. Ngem ni Mama, saan. Ngem saannak met nga ung-ungtan idi. Apay ngata ita a kanayonnak metten nga ungtan? Pati ni Manang Angeli, nasingpet met idi kaniak. Ngem, apay ngata a naunget metten ita? Apay ngata a kasdiayda metten? Apay ngata? Nawaw! Ammom, Panyang. Daydi Sir Luisito met ket ti naggastos idi nag-abroad ni Ma'am Angeli. Dua gayam ti annak daydi Sir Luisito. Ania a dua? Maysa laeng. Siumanna laeng ni Ma'am Angeli. Ay, nawaw. Ha? Anak ni Madam Ariela ni Angeli iti kinabalasang. Naimbag man, ta kinayat latta daydi Sir Luisito ni Madam Ariela, nga uray addan maysa nga anakna. Wen a! Ta ni Madam Ariela ti nangideldel iti bagina. Ay, nawaw. Kasta ti istoria idi daydi Sir Luisito kaniak, Panyang. Ania? Ay, nawaw. Pudno a baknang daydi Sir Luisito, ngem nasingpet daydiay kaniak. Ket no agbarkadakami. Ha? Adu ti imbagana kaniak, Panyang. Ne, ania ngay dagita nga imbagbagana kenka, Maliong? Secret! Ania? Secret-mi laeng iti daydi Sir Luisito daydiay. Ay, nawaw. Isu a secret! Madam Ariela, mabalin ti agpakada? Ha? Manen? Agpakadaka manen? Ay, agawidak met idiay abung-abungmi, madam. Ania lat' aw-awidam idiay aya? Squatter-ka met la idiay. Dimo pay la panawan. Ay, nasingpet met ngamin ti akinsular iti pagnanaedak, madam. Saannak met a pappapanawen. Siak ngaruden ti mangibagbaga. Pumanawkan idiay, ta addaka metten ditoy balayko. Ay, saan a, madam. Ay, diak mabalin ti pumanaw. Makaammoka? No dimo kayat, saan laeng. Oh, kaano ngarud nga agsublika? Mabiitak laeng, madam. Agsubliak met la a dagus. Ala, agawaam ngarud. Agsublika a dagus, Panyang. Ket, kumusta ti negosio nga ibagbagam idi kaniak, Angeli? Ay, saan ngarud a nag-boom. Nalugiak, Mami. Ania? Ket, kasanon ti kuarta? Awanen a. Ania? Angeli, nagdakkel a gatad daydiay. Kasta laeng ti kalakana kenka ti panangwaldasmo iti daydiay a kuarta. Ania ngarud, talaga a kasta, Mami. Kasla sugal dayta. Adda suerte, adda malas. Oh, unayka metten. Mami, please, diak kayat ti ma-stress. Awanen ti maaramidantayo. Uray agungetkayo, saanen a maisubli ti kuarta. Angeli! Ala, ala, tapno saankayon nga agunget. Sorry, Mami. Sorry. Wah, dayta ti ibagbagak kenka. Dimo ammo ti pangus-usaram iti kuarta. Awan la ngaruden. Ania't mabalinko ngay? Ngem, diakon ibagbaga ken ni Mami a na-scam ti kuarta nga intedna kaniak. Ad-addan nga agunget no ibagak pay la dayta. Lakay Malyong, kayatmo daytoy? Ay, nawaw! Wen a, rukaw! Ay, nagpintas a sapatos, a! Apay, dimon kayat? Wen, naumaakon dayta. Iyegmo ngaruden, ta kukuakon. Ay, nawaw, ta. Ups, ups, ups. Bayad muna. Ha? Ay, nawaw. Kunak man no itedmo. Bayadam, a. Nagngina dayta. Ay, awan pagbayadko. Ay, nawaw. Di uray utangem, five gives. Five gives? Ay, nawaw. Sige, kayatko. Wen, uray 10 gives. Basta iti laeng las-ud ti makabulan, a. Ay, rukaw! Mano ngay daytoy? Five digits. Five digits? Ay, nawaw! digits kano. Ah, 3 a zero. Ken, ay, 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 ay! Five digits! Ay, nangina! Ay! Ay, nawaw! 10 gifts in 1 month? Five digits pay? Ha? No tay kababaan a five digits, di 10,000. Ay, nawaw! Diak pagan-ano dayta a sapatos. Ngem, apay a kasdiay? Kanayon a baro ti aruaten ni Rukaw. Sapay agkakangina dagiti gatgatangenna. Dakdakkel ngata ti sueldona ngem siak. Damagekto man ken ni Madam. Ay, nawaw! Mami, kayatko ti bumawi. Kayatko a pasublien ti kuarta a nawaldasko. Oh, nasayaat no maisubli ti sinayangmo a gatad. Ngem, kasapulak ti tulongyo, Mami. Ania? Ania manen a tulong? Nakapanonotak iti sabali a negosio. Tay sigurado a negosio. Sigurado daytoyen, Mami. Ta patiek a saanakon a malugi. Ket, adda kenka dayta. Makaammoka. Mami, kuarta ngarud ti problema. Ladingitek, Angeli, ngem saankan a maikkan pay iti kuarta. Mami, please. Dikan ikkan, ta nadidigraak kenkan, Angeli. Ma'am Angeli, kasla aburidoka. Awan bibiangmo, Mang Rocco. Panawannak man ditoy. Kasapulam ti kuarta ania, ma'am? Ha? Adda kuartak, Ma'am Angeli. Ngem, saan unay a dakkel. Mano ti kasapulam? Ha? Mano ti kasapulam, kunak? Ibagam, ma'am. Basta adda, itedko a dagus kenka. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.